Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang NAGA. Mas complain ng police station kang NAGA City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon, ako po si Cristina Alcanzo Reyes sa Uyang Bareta sa oras na ini. Puun kan ilansar kan lokal na gobyerno kan NAGA ang hotline number para sa isumbong mo ang pusher program, dakol na subot ang nagpapaabot ni sumbong kung siisay ang mga pusher sa indang barangay. Alagad, susuki Public Safety Office Executive Director Rene Gumba, maging hali sa luwas kang syudad ni NAGA ang may nagpapaabot subot sa inda kan mga personang involto sa ilegal na droga. Duman po sa trabaho mi sa City Anti-Drug Abuse Task Force, Padagos na nagdadakol, so nagpapaabot impormasyon sa isumbong ang pusher. Ang minsan nga ni makangirekta pati sa mga tagaluwas na banwaan, tagaluwas kang probinsya, nakakaabot na sa hotline ta, so mga sumbong. So ang ginigibo mi mandigdi, kung Kamsur area yan, big refer mi sa PIDEA Kamsur. Pinapaliwanagan mi na lang na NAGA lang po ang samuyang operation kang task force. Sa iba pang bareta, anom na heat seal transparent plastic sachet ni pinagtutubudan SHABU na may timbang na 0.520 grams as in nagkakantidad 3,500 pesos ang narekober sa suspect na pinagbisto sa pangaran na Sami, sarong tubero as in residente kan Zone 4, Barangay San Isidro, Syudad ni NAGA. Katuwang kan Police Station No. 4 ang intelligence operative kan City Mobile Force Company as in Calabanga Maritime Law Enforcement Team sa pakikipagkoordinar sa PIDEA Bicol. Ang suspect ang nasa kustodiya ng unyan kan NAGA City Police Office. Yan ang bareta sa oras na ini. Mabalik kami pakalipas nin sarong oras. Diyos mabalos kan sa indong pagantabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang NAGA. Mas complain ng police station kang NAGA City Police Office. Newsbreak. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.